Persuttaasarneq. Annermik arnanut persuttaasarneq nunatsinni suli ajornartorsiutaavoq. Naak persuttaanerit politiinut nalunaarutigineqartartut ikiliartoraluartut ajornartorsiut inuppassuit ulluinnarsiutigaat. Naak persuttaasarneq inerteqqutaagaluartoq ulluinnarsiutigivarput maani nunatsinni arnat persuttarneqartartut tusartuarlugit. Inuugujoq, TV-kkut nutaarsiassilerpugut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa nunatsinni aalisartut ukiuni kingullerni tunisaminni akitigut atugarissaarnerulerput. Nunatsinnimi qaleralinnut, raajanut saarullinnullu akigitinneqartut 2009-miit 2014-imut qaffakkiartortut KNAPK-p aalisakkat qaleruallillu akiinik misissuitsinerata ersersippaa. Qalerallit tunitsivinnut tunineri akigititat ukiut tallimat ingerlanerini marloriaammik qaffassimapput. Saarullinnut akigitinneqartut 36 procentimik qaffassimasut. Tunitsiviillu raajanut akigititai 2009-miit 2014-imut 9 procentimik qaffassimasut misissuinerup ilanngullugu ersersippaa. Kisitsisillu ukua saqqummiunneqartut pillugit Katuami maannakkorpiaq tamanut saqqummiunneqaleruttorput. KNAPK-mi aalisakkat akiinut tunngatillugu misissuitsimanera saqqummiunneqaleruttorpoq. Suleqaterpullu Pipaluk Høegh saqqummiinermi malinnaavoq. Nunatta tunisassiatigut isertitagaasa annertunerpaartaannut tunngassuteqartut saqqummiunneqarneri soqutigineqarnerlutik. Tassa inoqangaatsiarpoq massakkut, kisianni suli inissaqalaarluni. Tassa Henrik Sandgreen massakkut tikilluaqqusilluni oqalugialeruttorpoq. Kisianni tassa suli inissaqarpoq aggerusuttoqaruni qulingiluat tungaanut maani tassa saqqummiisoqassaaq. Aap, tassa paasereerparput aalisakkanut akigitinneqartut ilaatigut assigiinngitsorujussuarnik qaffakkiartorsimasut. Unali misissuitsimaneq sunik allanik aamma paasissutissartaqarpami taava? Tassa nunani allani, tassa soorlu Canadami, Norgemi, Savalimmiuni, taavalu Islandimi aalisakkanut taavalu qalerualinnut akigitinneqartut 2009-miit 2014 tungaanut aamma ilaatinneqartut tassa misissuititsinermi. Taava kisianni massakkut ilanngutassiami takoqqaalaassaagut. Akinik misissuititsisimaneq aalisartunik pissangatigineqarsimavoq pingaaruteqarsorineqarlunilu. Tamanna pillugu ilanngutassiami aalisartut paasisassarsiorfigilaassavagut. Qamani ulapputtunnguaqarpoq. Artrissikkaak ujarakka. Ullumikkummi silaqqinnerat eqqorluarpaat. Qaqugu naammassissuit? Ukuamma aatsaat tallimanik. Oqummersalli 800 sinnerlugit amerlassusillit neqitsersoqqaarlugit aallarsinnaapput. Ullumikkut eqqartugassaaleqinngillat, misissuisitsinerummi inernera pissangassutigaat. Uagutsinnut aalisartunut iluarisimaarnartorujuupput massakkut akigitinneqartut. Nunarsuarmili akit sunniuteqartarnerat pissangatigineqarpoq. Avammut niuernermi aallaavilimmi unnummut oqaluttuarineqartussat pissanganaqutigivaat ilaatigut. Tassani ersilertarmat ataasiakkaani tunitsivinni tunisisarneq aallunneqaleraangat akinik appartitsisarneq. Ilaatigut tunngavilersuutigineqartarpoq nunarsuarmi akit pissutaallutik taamaattoqartoq. Taannartaa paasisinnaannginnassiuk? Akinik appaatillutik kisermaassileraangamik taanna peqqutigisarpaat, kisianni unammillerteqaleraangamik akinik qaffaaqqittuaannarpoq, taava apeqqusernaarsinnaavoq taanna ilumut pissutaarnersoq. Akitigulli nikingassutaasartut aalisartut paasissallugit soqutigisarivaat, misissuinermilu paasissutissat isumalluarfigalugit. Unnummut paasissutissiissutigineqartussat pissanganartorujussuupput. Tassuuna aatsaat takusinnaanngussagunartigit qanoq ingerlaasi innersoq avatitsinni. Siunissami atorsinnaavarput nalilersorsinnaalissagatsigu qanoq iluanaarutaatiginersoq nunatsinni taavalu aalisartuni. Nalilersorsinnaalissavarput taamaattoq. Massakkut nikorfaqatigaara KNAPK siulittaasua Henrik Sandgreen. Henrik, misissuititsinermut kisitsisit atorluarneqarsinnaanissaat aalisartunik isumalluarfigineqarpoq. KNAPK-mi misissuititsinermut paasissutissat saqqummersut qanoq atussavisigit? Tassa matumani taamatut suliarititsisarneq massakkut pingajussaanik saqqummerpoq, siullermik 11-imi taavalu 2012 massakkut 15-imi. Taavalu siulersuisuunerit aalajangernikuuaat taanna ataavartumik ingerlalissasoq. Tassa taamaammat misissuinerit taakku ingerlajuaannalissapput. Kisianni matumani tassa pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni paasissutissiissutigissallugu nunatsinni aalisakkanik allanik niueqatigisatsinnut nunani sanilliulluta akitigut qanoq inissisimanerput taavalu aamma aalisartut aalisakkat tulaatiinnarlugit akit misissorneqartarput nunani allani qanoq atugaqarnersut. 2009-miit 2014-imut qalerallit saarulliit raajallu akii qaffassimasut erserpoq. Akitigut qaffaataasimasoq naammagivisiuk? Tassami matumani soorlu pingaaruteqarpoq ersersissallugu assersuutigiinnarlugu oqarutta, ukiuni arlaqalersuni maani immaqa sinerissap qanittuani raajat akii, pingaartumik raajat akii assersuutigigaanni taakku tigussaanerummata. Taakku annertunerusumik nikissimanngillat, kisiannili maannakkut nunani eqqaamioqatigisatsinni taakku akii pingasoriaammik qaffannikuupput. Tassalu taama tamatuma takutippaa aamma nunatsinni aalisarnikkut inissisimanitsinni aaqqissuussinermi uani aamma sakkussatut atorniartussaassavagut. Isumaqatiginninniarneq. Ja, isumaqatiginninniarnernut aamma uani immaqa pingaarnerpaajuvoq pilersaarusiornermut aammalu siunissamut tunngasuni, tunngaviusumik tassami kisitsisinut eqqortunut toqqammaveqarluni ineriartortitsinissaq pingaaruteqarpoq taanna. Nunani allani soorlu Islandimi, Savalimmiuni Norgemilu qaleralinnut saarullinnullu akiitinneqartut nunatsinni naleqqiukkaanni qaffasinnerungaatsiarput. Paasissutissat taakku KNAPK-miit qanoq atorsinnaassavisigit? Tassa soorunami tunisassiorfinni aamma oqaloqateqartarpugut. Qanoq ilillugu taamatut akit qaffasissutillit anguneqarsimanersut aammalu qanoq iliortoqarsimanersut. Tassa assigiinngitsorpassuit uani nipilersoqataapput. Aammalu aalisakkat pitsaassusianut passusseriaatsimut tunngasut. Kisianni akit isigilerutsigit taavalu aamma angunissaanut qanoq iliuuseqarnissatsinnut. Taava aamma pilersaarusiorsinnaanngussuugut soorlu aningaasaliisoqassappat, saaffiginnissutigineqassappat, qanoq annertutigisumik akeqassanersut. Tassa tamakkununnga tunngaviusumik massakkut sakkussaqalerpoq. Maanngaanniit qujavugut. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiulernissaq innuttaasut ilaannit suliffissaqartitsinikkut annassutaasussatut isigineqarpoq. Ilaannilli nunap asoqorluinnarnissaanut aarleqqutigineqarluni. Narsamili innuttaasut ataatsimut isigalugu amigaatigisaa tassaavoq pineqartoq pillugu erseqqissumik paasissutissinneqarnissaq. Tamanna pillugu KNR Narsami takorluuisut aarlerisullu pillugit aallakaatitassiorpoq taaguuserneqartumik Uumassusillit Uumaatsullu. Immikkoortunut marlunnut avinneqartussanut kingornalu oqallisigineqarumaassalluni. Aallakaatitassiaq siulleq unnugu aallakaatinneqassaaq, aappaalu aqagu aallakaatinneqassalluni. Taakku takutinneqareerpata oqallinneqassaaq, qulaarpaa tamatuminnga sammisaqartoq sisamanngorpat aallakaatinneqassammat. Tasiilami Piteraq maanna qaangiussimalerpoq. Anorilli innarlersimasai ersarinnerulersimallutik. Innarlerneqarsimasut pillugit aaqqissuussinissami suliarinnittussaagaluaq suliffeqarfik Viking Greenland qanittukkut akiliisinnaajunnaarpoq. Tamatumalu kingunerivaa anorersuup innarligaanik iluarsaassinnissaq ajornakusuulerluni. Kommuneqarfik Sermersoorli aaqqiissutissamik matumani ujartuivoq. Aqquserngillu anorip teqqarsimasaanik asserneqarsimasut pillugit 36 77 21-mut saaffiginnissutigineqarsinnaasut, kiisalu illut innarlerneqarsimasut pillugit 48 57 28-mut sianerfigitigineqarsinnaasut Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Qulequtarisatsinnut saariarta. Aqagu ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnanut persuttaasarneq akiorniarlugu ullorititaq. Nunatsinni persuttaasarnerit politiinut nalunaarutigineqartartut ukiuni kingullerni ikiliartoraluartut kisitsisit suli qaffasipput. Persuttaanerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut ukioq 2010-mi nuna tamakkerlugu 828-upput. Ukiut marluk qaangiuttut 2012-imi 750-iullutik, siornalu 2014-imi 702 nalunaarutigineqarsimapput. Nunatsinni arnanut persuttaasarneq ajornartorsiutaavoq annertooq inuppassuarnullu eqquisartoq. Tamannalu pillugu politiit immikkut iliuuseqarput. Taamaakkaluartoq ajornartorsiut annertunerusumik iliuuseqarfigisassaavoq. Taama isumaqarput Kalaallit Nunaanni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit. Aqagumut piareersarpunga. Aqagumi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnanut persuttaasarneq akiorniarlugu ullorititaq. Ajoraluartumilli. Tassa naak persuttaasarneq inerteqqutaagaluartoq ulluinnarsiutigivarput maani nunatsinni arnat persuttarneqartartut tusartuarlugit. Ajornartorsiut annertoqisoq paquminartorlu inuit ilaannut nalinginnaavoq ilisimaneqartorlu. Ajoraluartumik atugaasorujussuuvoq nalinginnartullu ingerlanneqarluni. Persuttaasimanermut politiinut nalunaarutiginnittarnerit ukiuni kingullerni ikiliartornerat peqqutissaqartoq politiit isumaqarput. Årsagen til, at der er blevet færre Persuttaanernik nalunaarsuinernik pisartakkatta ikilinerinut pissutaasut ilaat unaasinnaavoq. Politiit persuttaaffiusut inunnik qanimut oqaloqatiginnitalernikuummata, taamatullu inuiaqatigiit akunnerminni oqaloqatigiinnerit atorlugit ajornartorsiutinik qaangiiniallaqqinnerulersimaneri nalunaarsuinerit ikilinerinut pissutaaqataasinnaalluarluni. Så det kunne også være en konsekvens af det. Politiit innuttaasunut ima oqariartuuteqarput. Hvis man ved, der er vold, så synes jeg, at man skal henvende sig til politiet. Persuttaasoqarsimaneranik ilisimasaqaraanni taava politiinut tamanna nalunaarutigineqarnissaa innersuussutigaarput. Una assersuutigilaartigu. Arnap ikinngutaa arnaq persuttagaasimappat taava ikinngutaata politiinut tamanna nalunaarutigissagaa kaammattuutigiinnarsinnaavara. Opfordrer den her veninde til at henvende sig til politiet. Akiuiniarnissamut ulloq aqaguppoq. Aappaalluarina kuusarnak. Taamaakkaluartoq persuttaasarneq ukioq naallugu ajornartorsiutaanera eqqaamaqquneqarpoq. Ullut tamaviisa, ullut tamaviisa arnani persuttagaasoqartarpoq, meeqqat eqqugaasarput, angutit persuttaasarput, aamma soorunami angutit persuttarneqartarput. Ullut tamaviisa nunatsinni taanna ajornartorsiut taama annertutigisumik ingerlanneqartillugu ullut tamaviisa sammineqartariaqarpoq. Persuttaasarneq akiorniarlugu aqagu ulloqartitsinermi naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit Nuummi Katuami ualikkut sisamanut malunnartitsissapput, ilaatigut aappaalluarneq pillugu saqqummiisoqassalluni. Taannalu paasisaqarfigerusukkukku Facebookimi quppernermut taaguuteqartumut Beat Ind isaasalerlugu iserlutit takusaqarsinnaavutit. Avannaarsuani maani citronfjordimik pisagaanni zinkimik aqerlumillu piiaanissaq piviusunngussaaq Iron Bankip pisortaanera nalornissuteqanngeqisoq taama oqarpoq. Iron Bankip imaluunniit Iron Bankip pisortaanera Jonathan Downes innuttaasunut ippassaq ataatsimiititsinermi taama nassuiaavoq. Taanna isumaqarpoq piiaanissamut akuersissummik pigunik pilersaarut piviusunngoriaannaasoq. Aatsitassarsiorfissatut pilersaarutaasoq nunatta avannaarsuaniippoq. Kinamilu aningaasaliisartut siullermeertumik oqaloqatigineqareersimasut aatsitassarsiorfiup pisortaanerata erseqqissaatigaa. Tamatuma saniatigut zinkip akia taamaaginnassangatinneqarpoq qaffakkiartornissaalu ilimanaateqarluni. Taamaattumik Jonathan Downes qulanngeqisoq aatsitassarsiorfissalli pilersinnissaanut qaqugu suli aqqut takivoq. But there are indications already, a loose member. Takussutissaqalereerpoq. Kinami pisortat suliffeqarfiutaasa anginerpaartaat isumaqatigiissuteqarfigigallarpagut. Taakkua akiligassat 70 procentiisa pilersaarutillu aningaasalersornissaanut aningaasartuutit 30 procentiisa akilernissaanut ikiussavaatigut. Aningaasaliinissamut atatillugu annertunerpaartaa inissereeqqavoq. Piviusunngornissaanut aatsitassarsiornerup iluani qanoq ineriartortoqarnera apeqqutaalluinnassaaq, neriuuteqarpugulli. Pilersaarut ukiorpassuarni suliaraarput siuariartorneralu takullugu nuannerpoq. Pilersaarummut atatillugu tusarniaaneq decembarip 15-ianut sivitsorneqarpoq. Aatsitassarsiorfik pilersinneqariarpat inuiaqatigiinnut avatangiisinullu kingunissaa pillugit tusarniaasoqarpoq. Tyrkiamiut timmisartuisa sorsuutit F-16 marluk russit timmisartuisa sorsuut Su-24 Fencer saassullugu ullaap tungaa nakkartippaat. Tamanna pivoq Tyrkiap Syriamut killeqarfiata ungasinngisaani. Tyrkiamiut russit timmisartuanik nakkartitsinerat nunat taakkua akornanni najummatsisimatitsilerpoq. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin pisummut sakkortuumik qisuariarpoq. Tamannalu sakkortuumik kinguneqassasoq oqaatigalugu. В любом случае, наши лётчики, наш самолёт. Timmisartortartut timmisartulluunniit Tyrkia ajortumeerniarlugu ataasinnguamilluunniit siuarsaaruteqanngillat. Taanna allaqquneqarsinnaanngilaq. Islamisk Statineersut ukua saassunniarlugit taakaniittut. С ИГИЛ. Putin taama qisuariartoq Tyrkiap ministeriunera Ahmet Davutoglu allatorluinnaq nassuiaavoq. Taannami isumaqarpoq nunap silaannartaa qanillattorneqartillugu sillimaniarluni pisarialimmik iliuuseqartoqarsinnaasoq. Ülkemizin bu ateş çemberi içinde Kikkulluunniit tamarmik paasariaqarpaat nunarput eqqissiviilliorfiuppat malerungaassat suulluunniit malinneqartussaammata. Taamaaliorpugut innuttaasugut killeqarfippullu isumannaatsuutinniarlugit. Tyrkiap silaannartaanut innimiilliortut sakkutuutsinnit saassunneqarneri taama isigineqartariaqarpoq. Silahlı kuvvetlerimizin Russit timmisartortartui marluk timmisartumiit igeriuttut takuneqarsimapput, tamatuma kingorna toqusimasut oqaatigineqarpoq. Sulili tamanna uppernarsarneqanngilaq. When confronted by danger, we are stronger together. Tuluit Nunaat peqqarniisaarnianut aarlerisitsisunut piareersaleruttorpoq. Peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut arlaleriarlutik siorasaarersullu sakkutuut 10.000-iniit ikinnerunngitsut piareersimatinneqalissasut ministeriuneq David Cameron nalunaarpoq. Statement, the Prime Minister. Thank you, Mr. Speaker. As the murders on the streets of Paris reminded us so starkly, Parisimi toqoraasut Islamisk Statimeersut eqqaasippaatigut ajornartorsiut miilinik tuusintilinnik ungasitsigisumiinngitsoq, uagutsinnulli aamma nunanut allanut toqqaannartumik siorasaarinerusoq. Dr. Liam Fox. Nunatsinnut utereerutta ilinniarfiit assigiinngitsut Qaqortumi nittarsaassineranni sila pissutaalluni amerlasuut peqataanngikkaluartut sapaatiummat ullumilu nittarsaassisoqarpoq. Ilinniarfiit assigiinngitsut 23 peqataasussagaluartut qulingiluat peqataanngitsoorput. Apuussinnaasimasut nittarsaassipput. Sisimiuni GU 6-meersoq ullaaq aatsaat apuussimasoq nittarsaassisut ilagaat. Nittarsaassinerlumi ilinnialerusutsisinnaasartoq pimoorussilluni soqutiginnittumut nassuiareerluni oqarpoq. Ingerlariaqqiffissatut tullertut qinnuteqarnissaanut imaal nassuiaappara. Isumamini Danmarkimiissorisimagaluaramiuk taava paasilluniuk Kalaallit Nunatsinni aamma ingerlatsisoqartoq taamaammat qujalluni periarfissaqarmat. Sila ukiut 50 qaangiuppata qanoq issava? Tamanna ersarissumik oqaatigineqarsinnaanngilaq. Silasiortulli silap pissusiata qanoq allanngoriartornera ilisimasaqarfigillualerpaat. Assersuutigalugu soorlu Nuummi, Upernavimmi Igalikumilu. Kitaani tallimanngormat anorersuartorsuuvoq. Apeqqutaaginnalerporlu Ukiut 50-it qaangiuppata taama anorersuakulanerulissanersugut. Naatsorsuinerillu nutaat naapertorlugit akissutissaqarpoq. Vi kan gå helt ind nu og sige noget om, Assersuutigalugu Kalaallit Nunaata kujataatungaani sila qanorpiaq issanersoq takusinnaalerparput. Aajunalu nunatta kujataa pillugu nalunaarusiaq erseqqarilluinnartumillu takussutissaqarpoq. Vi får simpelthen en kortere vinter. Sivikinnerusumik ukiusalissaagut. Kujataanilu tamanna iluaqutissartaqarpoq. Eksempelvis betyder det jo en længere vækst. Assersuutigalugu sivisunerusumik nunalerisoqarsinnaanngussaaq. Ilisimatuulli siallertarnera aamma misissorpaat. Som vi har set i år, at der har været meget tør og lang sommer. Assersuutigalugu aasaq manna piffissami sivisuumi panerrnarsimavoq. Sivisuneralu ajornartorsiutaanngikkaluarpoq. Nunalli panernera ajornartorsiutaasimavoq. Nalunaarsuisut nutaaq atorlugu siunissami qanoq ikkumaarneranik paasissutissanik tunniussaqarsinnaanngorpugut. Kujataanilu aasaanerani panernersuaqaqattaaqqissanngitsoq modellimik takuneqarsinnaavoq. Qanorliuna ililluni ukiut 50-it qaangiuppata silap pissusaa ersarissumik paasineqarsinnaasoq. Nøjagtigheden i det, vi prøver at fortælle her, den er jo naturligvis Eqqorluinnaqqinnaartumilli paasissutissiinerput soorunami silassamut aqagumoortumut sanilliullugu taama ersaritsiginngilaq. Arlalitsigulli misissukkagut qularnaatsupilussuupput. Aammali anorersuartarnerit. Modellit naapertorlugit anorersuakkajunnerulissaaq, Tunumilu sakkortuumik tamanna malunnaateqarnerpaassaaq. DMI-p erseqqissaatigaa naatsorsueqqissaarnerit eqqoqqissaartuusut. Nunarsuarmili nunat siuttuisa Parisimi qaammatip tulliani ataatsimeersuarnissaanni qanoq aalajangiisoqarnissaa nalorninartoqartoq. Uagulli nalornissutiginngilluinnarparput aqagu sila allanngulaarsimagaluarpalluunniit allanik sammisaqarluta TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarluta. Silali amerlanertigut aallaavigalugu inuugatta tassuugu Dorthea Johansenip silamut ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiutissavaa. Naggataatigullu erseqqissaateqqilaarnissaarput. Kuannersuit pillugit aallakaatitassiat marluusut immikkoortuata aappaa nalunaaqutaq 8-qeqqaniit aallakaatinneqassammat. Unnussiorluarisi.